Mana, mana, wabaye Imana, mana we. Oh, oh. Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu. Ndabakunda cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Yesu Kristo abaheze umugisha mwinshi cyane. Abataragira subscribe muzabyibuke. Yesu abagirire neza. Mwami wacu ari inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo arishitse. Ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo Imana ikuremere inkuru nziza. Bene data, inkuru nziza iraryoshe, inkuru nziza iraryoshe. Ndakwifurije inkuru nziza. Hari ijambo ryanditse mu gitabo cya Isaya rivuga ngo, igice cya 52 umurongo w'7, akavuga ngo: "Rega ibirenge byuzanye inkuru nziza ni byiza ku misozi." Ndakwifurize guhura n'uyu muntu azanye inkuru nziza, ngo agatangaza iby'amahoro. Ndakwifurije guhura n'umuntu akubwira amakuru meza y'amahoro. Hari igihe muhura n'abantu baguma bakubwira amakuru mabi gusa. Ndakwifurije guhura n'umuntu akubwira amakuru meza y'amahoro, agatangaza iby'amahoro. Nawe ubwawe ubu umuntu atangaza iby'amahoro, ubu umuntu avuga iby'amahoro, haleluya, akazana inkuru nziza y'ibyiza. Ndakwifurije inkuru nziza y'ibyiza, haleluya. Yesaya yavuze ibintu bine. Uyu muntu ngo akavuga inkuru nziza y'iby'amahoro, akazana inkuru nziza y'ibyiza. Ndakwifurije inkuru nziza. Imana yacu kuremera inkuru nziza, Imana yacu izirema inkuru nziza, haleluya, inkuru nziza y'ibyiza, akamamaza iby'agakiza, haleluya, akamamaza iby'agakiza. Icya kane akavuga ngo akabarira ab'Isiyoni ngo Imana yabo iri ku ngoma. Imana yacu iri ku ngoma. Nta yindi nkuru nziza, bavandimwe. Inkuru nziza ya mbere dufise ni Yesu mwana w'Imana, ni ukubwira abandi amakuru meza ya Yesu. Ngindi inkuru nziza ndakwifurije. Hari inkuru nziza umuntu aba akeneye kumva, aba yarasengeye. Hari ikintu uba warifujije mu buzima bwawe. Aya mezi 11 ararangiye, haleluya. Reka nkwifurize muri ino ndwi yo kurangiza kuno kwezi, Mwami Yesu akuremere inkuru nziza, inkuru nziza y'amahoro, inkuru nziza y'ibyiza, haleluya, inkuru nziza itahe mu rugo rwawe. Inkuru nziza iraryoshe, imeze neza. Reka twumve icyo Salomo yavuze. Salomo yaravuze ku nkuru nziza, aravuga ngo, igice cya 25 umurongo wa 25, aravuga ngo: "Kuko amazi apfutse amerera umutima ufise icaka." Haleluya. Kuko amazi apfutse amerera umutima ufise icaka, niko n'inkuru nziza zimera zivuye mu gihugu cya kure. Haleluya. Amazi apfutse amerera umutima unyotewe. Hari igihe umuntu aza anyotewe cyane, iyo yaronse amazi apfutse akayamwa, ngo azamumerera neza, haleluya. Ngo niko n'inkuru nziza zimera zivuye mu gihugu cya kure. Mukundwa uri kurankurikirana, reka nkwifurize inkuru nziza. Reka nkwifurize ngo Imana ikuremere inkuru nziza, haleluya. Mbere y'uko kuno kwezi kurangira, hari inkuru wari utegereje kumva muri aya mezi yose 9, 11 arangiye. Aya mezi wari urindiriye, reka ngusengere ngo iyi nkuru nziza itahe mu rugo rwawe, itahe mu buzima bwawe, itahe mu kazi kawe. Nk'uko amazi ameze, amazi apfutse amerera umutima unyotewe, niko n'inkuru nziza zimera zivuye mu gihugu cya kure. Hari inkuru wari ugize imyaka myinshi utegereje, reka ndagusengere ngo uhure nayo muri ino ndwi, kuri uyu munsi udasanzwe Imana yaturemeye. Uyu munsi ukubere umunsi w'inkuru nziza, inkuru nziza y'ibyiza itahe mu buzima bwawe, haleluya, inkuru nziza. Bibiliya, ijambo ry'Imana, iyo yavuze ijambo ryiza: uko amazi afutse amerera umutima unaniwe, haleluya, umutima urushe, niko n'inkuru nziza iturutse mu gihugu cya kure imera. Hari igihe umutima unaniwe, ariko hari igihe uza wumva inkuru nziza ukumva uranezerewe. Imigani ica 15 umurongo wa 30: "Mu maso hakeye hanezereza umutima, kandi inkuru nziza zishira imisokoro mu magufwa." Inkuru nziza ziza zishira imisokoro mu magufwa, haleluya. Mu maso hakeye hanezeza umutima, haleluya, kandi inkuru nziza zishira imisokoro mu magufwa. Ndakwifurije inkuru nziza. Reka mvuge abantu bakeya babwiwe inkuru nziza. Dusome mu gitabo cy'Abami ba mbere ba kabiri, igice cy'indwi umurongo w'9. Harimo inkuru nziza cyane inejeje cyane. Hanyuma baravugana bati: "Haleluya, ibyo tugize si byo, kuko uyu munsi ari umunsi wo kuvuga inkuru nziza, haleluya, natwe tukaba dupfuye kwihorera. Nitwarorera ko bucya bizodusubirako. Nimuze tugende tubibarire abo bwami." Semen amen. Aba bantu bari abanyamibembe. Bene data, hari igihe ahantu utari uteze inkuru aha ariho hava inkuru yawe. Aba bantu bari abanyamibembe. Abisirayeli bari barabirukanye kubera ko bari barwaye, umva, barafise uburwayi. Noneho ngo baja hirya y'igisagara. Israheli ni Samariya, Siriya, Abasiriya ngo bari baje gutera Yerusalemu. Hama aba bantu bari inyuma y'igisagara, abanzi babo nabo bari babegereye cyane. Abanyamibembe ngo bagira inama, barabwirana ngo: "Dusa n'abapfuye, ab'iwacu baratwirukanye, ntaho dufite tuja. Bariya Basiriya, mureke tugende hariya mu Basiriya, nibatwica batwice, nano dusa n'abapfuye, ariko tuve hano, inzara yireke kutwica." Ibi bintu babikoze Elisa yatangaje ko ejo mu gitondo bazorya ifu, bazoronka ifu izo biri ku giciro gito cyane. Barya abanyamibembe bamaze kuzuza inama yabo, baravuga ngo: "Reka tugende." Imana ikoresha amaguru y'abanyamibembe. Haleluya! Ntacyo Imana itokoresha kugira ngo inkuru nziza igushikire. Ngo barahaguruka, baravuga ngo: "Reka tugende, ari ugupfa dusa n'abapfuye." Ngo barakandagira, ngo bagikandagira, igitangaza cyabaye, ngo Abasiriya bakumva mu matwi yabo imikogote n'amafarasi byabazengurutse. Bwana asifiwe! Oh, haleluya! Bakumva mu matwi yabo abandi bantu babagose. Oh, haleluya! Ngo barahunga. Aba banyamibembe bashyitse mu mahema, ngo batangira kurya, bava mu ihema rimwe baja mu rindi rya kabiri, baja mu rindi rya gatatu, bararya bamererwa neza. Ngo barabwirana ngo: "Ese amakuru yo kurarana? Ahubwo nimureke tugende tujye kuvuga amakuru iwacu, dutabaza abiwacu, abiwacu nabo batabare." Bavuze uyu murongo neza, wavuze ngo barabwirana ngo, hanyuma baravugana bati: "Ibyo tugize si byo, kuko uyu munsi ari umunsi wo kuvuga inkuru nziza." Haleluya! Reka nkwifurize inkuru nziza, muvandimwe, reka nkwifurize inkuru nziza, inkuru nziza. Natwe tukaba dupfuye kwicecekera gusa, twihorera ko uko buca nibuca bizodusubirako. Umurongo wa 10 ukavuga ijambo ryiza. Nuko baragenda, barahamagara abashibamyi b'irembo ry'igisagara, barababarira bati: "Twagiye mu nsago z'Abasiriya, dusanga hatarangwa umuntu n'umwe, atanagakagaza, atanamafarasi n'indogoba, atari amafarasi n'indogoba biziritse, kandi amahema ari uko yakabaye." Maze abashibamyi bahamagara abo mu rugo ibwami, barabibamenyesha. Amen. Bano bantu bari batawe, baregera, barababwira amakuru meza. Bwana asifiwe! Umuvandimwe uri kuri, reka nkwifurize uyu kuno kwezi kutararangira, uyu munsi mushasha Imana duhaye ngo tuwunezererwemo, Imana ikuremere inkuru nziza. Reka mbabwire umuntu Yesu yaremeye inkuru nziza. Yesu aranamubwira ngo: "Tubivuge, uceceke, uhore." Haleluya! Ariko hari igihe Imana ikuremera inkuru nziza, inkuru nziza yonyine ikivuga. Reka ndagusengere ngo Imana ikuremere inkuru yivuga. Hari igihe Imana ikuremera inkuru yonyine, akaba ariyo yivuga. Reka dusome mu gitabo cya Luka, igice cya 5, mu gice cya 5, utangire ku murongo wa 12. Hariho inkuru nziza hano yakoze ku mutima wanje. Kandi igihe yari mu gisagara kimwe muri ibyo, haza umuntu ajejeta imibembe. Abonye Yesu, yikubita hasi yubamye, aramwinginga ati: "Mugenzi, ukunze woshobora kumpumanura." Yavuze ijambo ryiza: "Yesu, ubikunze woshobora kumpumanura." Umva ijambo Yesu yavuze. Aramvura ukuboko, amukorako, ati: "Ndakunze, humanuka." Imibembe ikimuvako. Aramubwira ngo: "Ndakunze." Yaramubwiye ngo: "Ubikunze wumpumanura." Yesu aravuga ngo: "Ndakunze." Reka ndakubwire, reka ndagusengere, Yesu abigukundire nawe. Haleluya! Yesu abigukundire. Hari umutwaro umaranye igihe kirekire, hari ikintu kiri ku mutima wawe, ndakaga ngusengere muri ino jambo, Yesu umwana w'Imana abigukundire nawe. Haleluya! Arambura ukuboko. Mu bisanzwe ntibyari byemewe gukora ku munyamibembe, ariko Yesu arambura ukuboko, amukorako, aravuga ati: "Ndakunze, humanuka." Imibembe imuvako. Aramwihanikiriza ngo ntihagire umuntu abibarira, ariko aragenda, ariko ugende wiyereke umuherezi, utange ibyo guhumanurwa kwawe kuko Mose yabwirije, bibe ikimenyetso kibabera icabona. Ariko inkuru yiwe, haleluya. Oh, Yesu yari yamubwiye ngo ndagusabye ntiyagire umuntu ubibwira. Bari bamuzi, abiwabo bari bamuzi, ababyeyi be bari bamuzi, abo bari babana bari bamuzi, inshuti ze bari bamuzi ko ari umunyamibembe. Ariko Yesu aramubwira ngo ntiyagire uwo ubibwira. Iyo nkuru ko muratekereza ko iyi nkuru yonyine yari ivuze? Umva, ariko inkuru yiwe irushiriza gukwira, ishengero ryinshi rikoranira kumwumva no gukizwa indwara zabo. Haleluya! Bene data, iyo nkuru irushiriza gukwira hirya no hino. Haleluya! Baravuga ngo uyu muntu twari tuzi ko ari umunyamibembe, byagenze gute? Haleluya! Yahuye n'Umwami Yesu, amuremera inkuru nziza. Iki gitondo reka ngusengere, mukundwa uri kurankurikirana, Yesu akuremere inkuru nziza. Iki gitondo, uyu mugoroba, aho wawumviriza, amasaha yose wawumviriza rino jambo rigukorera igitangaza, Umwami Yesu akuremera inkuru nziza. Uyu munyamibembe yari ari aho yari atuye, ababaye n'indwara, abwira Yesu ngo ubikunze. Yesu aramubwira ngo ndabikunze, humanuka. Yesu aramubwira ngo ndakwingiza ntiyagire ubibwira, ntiyagire ubibwira. Naho yari guceceka gusa, ba bantu bari basanzwe bamuzi, inkuru yonyine yarivuze. Yesu akuremere inkuru nziza. Abanyamibembe baravuze ngo si byiza ko duceceka, reka tuje kuvuga amakuru meza. Wewe ubwawe uvuga inkuru nziza. Bene data, ndakwifurije kubwira umuntu amajambo meza. Ni byiza ko umuntu umubwira amajambo meza. Wowe ubwawe utanga inkuru nziza, kandi nawe wumve ya nkuru nziza wari utegereje. Reka ngusengere, Umwami Yesu akuremera inkuru nziza kuri uyu munsi. Turagukunda Yesu, haleluya, turagukunda. Ijambo ryawe ryavuze ngo ibirenge byuzanye inkuru nziza ni byiza ku musozi, agatangazizwa amahoro. Turakeneye kumva amakuru meza y'amahoro mu mitima yacu, Mwami. Haleluya! Turakeneye kumva amakuru aruhura imitima yacu. Yavuze ijambo ryiza Salomo, aravuga ngo kurya amazi apfutse amerera umutima unyotewe, niko n'inkuru nziza ziza zimera zivuye mu gihugu cya kure. Abanyamibembe ngo barabwiranye ngo ibyo dukoze si byiza, ahubwo turi mu gihe cyo kuvuga inkuru nziza. Ndasengeye umuntu uri kurankurikirana ngo umuremere inkuru nziza, umuremere inkuru nziza Mwami, uremere umuryango w'inkuru nziza, uremere abana biwe inkuru nziza. Ndasenze natura ngo uremere inkuru nziza muri uyu muryango. Haleluya! Barategereje Mwami, bamaze igihe kirekire Mwami bifuza iyi nkuru. Ndasenze ngo bakore igitangaza. Uyu munyamibembe yabwiye Yesu ngo ubikunze, ubikunze. Naje ndasenze ngo bimukundire Mwami, bimukundire. Haleluya! Bimukundire, umuremere inkuru nziza. Urakoze mukunzi wacu Yesu Kirisito, amashimwe akugarukire mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Yesu abaremere inkuru nziza. Mana, Mana.